En gran bonswar zot tou e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 2 Avril. Nou vwar bann gran tit sa bilten pour konmanse parey labitid. Desizyon pran dan Konsey Minis yer, i osize rekomandasyon TRNUC, sitiasyon drog dan pei e reorganizasyon Departman Kiltir pour pli byen promouvwar nou kiltir. Lafanmir e zanmi Daniel Freminot ansanm avek manm kominote Anse Boileau in fer en lot sesyon lapriyer avek lespwar pour war sa maren ek en koup etranze ki ankor manke depi sa lensidan avek bato Galaxia 3 semenn pase. Nouvo Komite lo Lanvironnman, Lapes e Tourizm dan Lasanble Nasyonal in fer son premye rankont. Sis etidyan Liniversite Sesel ki pe fer zot premye degre dan Franse pe al La Réunion sa wikenn pour ganny ekspoze e leksperyans laprantisaz. Lekol primer Anse aux Pins i selebre Lazournen Enternasyonal Liv pour Zanfan ozordi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Parmi bann desizyon ki'n pran dan son rankont yer, Konsey Minis in aprouve pour ki i annan en komisyon pour ranforsi, enplimant e sirvey bann rekomandasyon konsernan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC. Sa pour atraver en prozedlwa ki Konsey Minis i dir i tre enportan pour asire ki tou bann rekomandasyon ki'n sorti kot sa komisyon i ganny swiv. Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, i dir ki'n ler pour pep Seselwa bouz devan lo sa size. Menm si pa popiler, i pran aksyon e i montre ki apre son desizyon in korek mannyer in fer. So, nou pe kree sa komisyon akoz nou war pour dir bezwen en solisyon. E pour bann dimoun ki'n ganny afekte, sa i rekour ki zot ti pe espere pe rode. Zot le war en solisyon going forward. E i ava travay sa komite, sa komisyon ler in ganny formen, pour li fer son louvraz. I pa pour mwan ki pou dir zot ki mannyer fer zot louvraz, i pa pour nenport ki pou dir zot, me zot a konnen ki mannyer fer zot louvraz. Mon a dir en keksoz toultan. Swa ou reste kot ou ete ozordi, ou kit ou regar deryer ou e ou mars devan, ki sa i anmenn ou pour bat avek nenport kalite lobstak ki dan ou semen. Swa ou get devan ou, regard bann lobstak ki devan ou, e ou marse, tout an prenan kont ki ou konnen pour dir ler ou war en lobstak devan ou ki pou anmenn ou ver en trou, parey ti annan en trou dernyen fwa ki ou'n tonm ladan, ou pa tonm ladan ankor. Seselwa nou annan de swa nou. Swa nou bouz devan ansanm, swa nou kontinyen antre kanmarad. E sa ki mon pe war, se ki sa gouvernman pe delivre de zour o lannmen, e pou kontinyen delivre, e lanfaz ki nou pou mete depi konmansman mon'n koz lo la, se lo delivery. Be it nou pe deal ek dangerous trees, be it nou reanmenn nou kiltir kot i sipoze anmenn li pour prominans, be it revwar domenn Sen Zozef, ki'n la abandonnen pandan plizyer lannen. Pandan 4 an nanryen pa'n ganny fer. E finalman nou pe bouz towards fer keksoz avek, donn bann dimoun en lot aktivite. Be it dan fer sir ki bann zenn i ganny en landrwa pour epanouir dan weekend, kot zot pa ganny disturb, ganny afekte. Sa gouvernman pou pran desizyon dan lentere sa pep ki la. E sa nou garanti nou pou fer. Mersi. En pwen ki mon ti a kontan mete lo la. Konsey Minis i pour ki i annan en letid konpreansiv lo leta aktyel sitiasyon drog dan pei, sa i konpri lakantite dimoun ki servi drog, kalite drog e plizyer lezot keksoz ki annan pour fer avek trafik drog. I annan en plan konpreansiv otour sa National Drug Use Prevalence Survey. E sa ki nou sanse sa fwa si, se ki bann dimoun ki'n travay avek sa NPPS survey dan lepase, zot la pe travay pour gouvernman aktyelman dan APDAR. E striktirasyon APDAR pe permet li pour li kapab al ver direksyon. E parey mon ti dir ler nou ti konmans lans APDAR, e enn bann kor mesaz ki Prezidan ti pase, se ki nou rekonnet sa problenm drog pa zis from en perspektiv, i annan diferan faset sa problenm drog dan pei. I annan son problenm ladiksyon li menm, i annan son problenm supply drog, kot i antre dan pei, i annan son problenm servi sa drog, e son lezot problenm ki asosye ek ladiksyon. Bann lezot problenm antisosyal ki vini, etsetera. So sa survey i vin ladan, e on top of that, ler tou sa la arive, ou annan en lot size lasante ki vini. E sa i prezan, ou bezwen met tou sa la an konteks. Sa survey i annan en progranm, i annan en plan travay otour li ki'n ganny etabli. E sa plan travay i pa zis pe relate avek lafason ki nou pou fer tretman, me i osi pe relate avek lafason ki pou fer reabilitasyon. I bon pou trete. Ou bezwen trete, wi, me ou bezwen osi fer reabilitasyon e fer prevansyon. Se annan trwa laspe ki ou bezwen fokaliz lo la, e sa survey pou ed nou pou war kote ki nou annan bann mank, ki bann lezot lensidans ki annan, ki bann lensidans, ki kalite adiksyon nou annan avek kalite sibstans dan nou pei, i kapab vin sanze sorti lo eroin pour al lo en lot kalite, i kapab vin lo en sentetik, eski nou pou bezwen lezot kalite form reabilitasyon, lezot kalite form tretman, tousala bezwen etabli. E mon krwar sa ki Prezidan in toultan koz lo la, se ki annou fer en desizyon ki data driven. Akoz nou kapab zis met resours against the problem, nou pou zis deal avek one aspect of it. E parey en iceberg, souvan fwa ou tann dimoun dir parey en iceberg, i pti anler par lao delo, me ler ou al anba delo, la ki ou war lanpler sa problenm. So se sa ki nou le fer, nou le unpack sa e get anba delo, sisteman pour war ki lanpler sa problenm. E ganny en konprenezon ki mannyer nou pou deal ek sa. E lavantaz, parey mon'n dir ou, an konsern plan, se ki i annan sa bann dimoun ki travay, pe travay ek APDAR currently, se zot ki'n konsevwar bann premye letid ki'n ganny fer, e zot annan en baz lenformasyon deza, akoz zot annan enteraksyon direk. Both the CEO of APDAR e Sekreter Deta, zot annan leksperyans kot zot pe travay avek sa bann kalite dimoun, avek sa kalite sitiasyon, avek bann dimoun ki dan adiksyon pour en bon pe letan. Konsey Minis in osi aprouve pour reorganiz Departman Kiltir ki i retourn konman en minister e ki plizyer bann antite anba sa minister i osi rearanze pour met kiltir delavan. I osi annan plan pour promouvwar kiltir plis dan lekol. Nou gouvernman in met lanfaz lo annan en minister pour kiltir. Akoz? Akoz nou'n konsidere pour dir lanfaz lo nou kiltir i anmenn de eleman enportan. Enn, en eleman aksepte, konpran nou lidantite. E dezyenmman, prepar nou popilasyon pour prezerv nou lidantite, nou kiltir. Me pour kapab fer sa, dan lafason ki nou ti konfigir lazans, en kantite keksoz ti pe perdi. Par egzanp, an se ki konsern bann moniman, nou bezwen annan en National Monuments Board ki regard bann nou moniman. Eski nou pou klasifye en moniman, ki mannyer nou klasifye li, mannyer nou tret li. Bokou pei in met lanfaz lo la, e nou vwar pour dir bokou pei in fer bokou lavans lo la, akoz zot in protez zot leritaz nasyonal. E an se ki konsern kiltir la, menm keksoz i arive. E ki mannyer nou pou entegre kiltir dan bann lekol, akoz i annan diskisyon ki'n arive lo entegre langaz Kreol dan lekol, e sa bann sanzman i neseser. Akoz nou pe fer phasing out sa lazans ki ti la avan, ki ti apel SNCHA. So, la prezan i pou tonm anba en policy arm, ki en minister pour kiltir, ki kapab anmenn bann pwen an se ki konsern kiltir direkteman lo nivo policy making a son pli o nivo dan Sesel. E i neseser fer sa. Akoz sa i ava permet nou regard lo bann eleman ki nou manke. Bon, petet ou ava mazinen, si ou regard dan larsiv SBC, lontan nou ti annan latroup nasyonal avek Msye Patrick Victor ki ti vreman aktiv. Ti annan bann aktivite kiltir dan tou bann distrik. Me resaman ki nou'n vwar? Nou'n vwar pour dir nou'n perdi en kantite sa. E byensir i normal sa, ou pou vwar pour dir toultan ou annan ou lidantite, ou kiltir, ou leritaz, i bezwen compete avek modernite. I natirel sa, i arive. Me ou pa kapab pran li met akote. I pa kapab vin en one-off ki ou fer zour Festival Kreol. I bezwen keksoz ki ou kontinyelman anmennen. E sa ki fer nou Seselwa en nasyon ki viv an kominote, ki kapab avek kanmarad. Se nou kiltir, se nou lidantite. Me ler nou perdi sa, nou perdi sa sans kominoter. E nou bezwen remet lanfaz lo la e refer sir pour dir nou konpran e valoriz sa. E nou annan bann keksoz nou lidantite ki enportan. Annan en national collection nou la, par nou bann artis. Sa i bann linisyativ ki pe ganny pran lo en nivo policy ki driven prezan par bann diferan eleman sa la. Se sa bann sanzman i al ver anmenn plis lanfaz lo bann diferan eleman ki sak lazans pou fer. Ki swa i Lenstiti Kreol, ki sa i Arts and Crafts Agency avek an se ki konsern bann artizan. Tousala i bezwen ganny fer dan en fason konsistan pour nou kontinyen devlop nou sekter kiltirel e marye li avek aktivite ekonomik pli enportan ki nou pei i annan, e sa se tourizm. Kominote Anse Boileau, sirtou lafanmir Daniel Frémino, en maren ki ankor manke lo lanmer depi sa lensidan avek bato Galathea anviron 3 semenn pase, in fer en dezyenm sesyon lapriyer yer swar. Sa avek lespwar ki Daniel, 44 an, e sa koup etranze ki ti osi lo sa bato ki ankor manke, i ganny retrouve. Avan sa, in osi annan lanmes ki'n fer dan legliz Notre-Dame de Sainte-Douleur, Anse Boileau, e osi lezot legliz pour menm koz. Demen i a fer egzakteman 3 semenn depi ki Daniel Frémino, en zabitan Anse Boileau, in raporte manke apre ki bato ki ti travay lo la, Galathea, ti koule. Daniel, 44 an, ti senkyenm dan en fanmir sis zanfan, e ziska tou dernyerman ti reste senk zot, trwa frer ek de ser. Lans Cap Sainte Marie, kot Daniel ti frekante, in aprezan vin sa landrwa kot bann fanmir, zanmi Daniel e lakominote i zwenn dan lapriyer avek bokou lemosyon pour ki Daniel i ganny retrouve. Bondye ti tir Daniel in the lion den, i ti ferm lagel lyon, me si Daniel i ankor lo delo, Bondye ava ferm lagel pwason. Me si Daniel petet in naze, i lo en zil, Bondye i ava donn li lasazes ki mannyer pour li kapab soutenir li dan letan ki i pe esper led. Nou dir ou mersi, Senyer Papa. Dernyen fwa ki lafanmir ti vwar Daniel ti Sanmdi le 7 Mars, 7 zour avan sa lensidan Vandredi le 13 Mars. Pour nou, vreman sa in tap nou, akoz nou pa ti pe ekspekte en keksoz koumsa pour arive. Me selman nou pe kit nou hope anler, nou krwar dan Bondye. So, Bondye i li ki kree tou, ki fer mirak. So, nou espere ki en zour nou ava kapab war li kanmenm son lekor. Nou pa konnen ki'n arive ziska prezan. Nou kontinyen priye, menm dan lakour, sakenn de nou. Me selman nou santi ki letan nou group ansanm, lavwa i vin pli for, e la Bondye petet i a tann nou pli byen. Daniel ti en dimoun ki egeyan. Letan i la, i anmenn bokou lazwa dan lafanmir. I annan son pti danse ki i kontan fer, touzour i kontan riye, fer fas avek lafanmir. Toultan letan nou groupe, nou tou nou ansanm. So, definitivman la letan nou pou groupe, mank Daniel avek nou, i pou vreman dir. Daniel i annan en sel zanfan, en fiy 18 an ki reste Thailand, e i ti'n fek retourn dan pei sorti en vakans laba. Daniel ti tou pour son piti. Ziska toulezour i pe call, e toulezour nou bezwen sey konsol li. In tap li tre for. Daniel son lanvi travay toultan, i pour li travay pour son piti, pour pey lekol son piti, e i pe espere pour lotorite ede rod son papa. Kaptenn Dave Freminot i ti frer Daniel. Li osi in deza travay lo Galatia dan lepase, kot in fer de kours ansanm avek Daniel. 2018, mon ti kaptenn obor Galatia, Desanm. Mon frer osi ti abor konman kwizinyen, mon ti kaptenn. E nou ti fer trip ki nou'n succeed, nou'n tourn Mahé, byen normal. E selman pour sa mare la, mon pa konnen pour ki rezon ki zot pa'n tournen. Selman, parey nou konnen Bondye i gran, selman kekfwa, pa konnen ki lafot, selman fanmir ankor still annan lespwar ki i pou tournen. Daniel 100% konn naze, e menm Daniel pou kapab free dive, pou al tir ou la anba delo si in pri. San ou bezwen plonze avek en boutey gas lo li. Kaptenn Dave i dir nou ki Daniel in travay plis ki 10 an lo sa bato. Zot fek sorti Madagascar, tou keksoz ti oke. Selman li ti pe dir mwan koumsa ti annan en major repair pour zot al fer Madagascar, akoz zot sipoze tourn Madagascar. Avek ou leksperyans, petet, dapre lenformasyon ki ou'n konnen ki zistans sa bato i ete, eski ou annan lespwar ki okenn dimoun i kapab ariv laba? Lenformasyon pa kredib, akoz si mon get li dan mon spesyalite, mon en Yacht Master Ocean, mon annan Yacht Master Ocean, kot zot pe dir nou konmkwa kot bato in koule, e napa detres tou kot bato in koule, e kot zot ti ganny ranmase, i tonm 4 erdtan apre, 4 erdtan apre, en ta drive ou'n drive, savedir ou pa konnen kot sa bato egzakteman i ete. E fodre espere nou kontinyen travay byen, fer sir bann seafarers osi pran en pe responsabilite. Mwan osi tou mon pran konman en leson pour mwan tou. Bann neglizans ki annan, ki ou kapab pe dir en pti zafer, i kapab vin en gran keksoz. Nouvo Komite lo Lanvironnman, Lapes e Tourizm dan Lasanble Nasyonal in fer son premye rankont apre ki ti ganny formen I ti ganny formen mwan pase sa. Dan sa rankont yer, Speaker Azarel Ernesta in ganny swazir pour vin chairman sa komite, MNA lopozisyon John Hoareau i vin vice chairman, e zot komite in prezant son plan travay ki pou konsantre lo ledikasyon piblik, sirveyans lo lakor lapes ant Linyon Eropeen ek Sesel, revizyon finansman pour lanvironnman parmi lezot travay ek lorganizasyon enternasyonal in osi ganny diskite. Speaker Ernesta ki osi chairman sa komite in met lanfaz ki travay komite pou konsantre lo benefis pour kominote lokal e pou ankouraz devlopman dirab. Sis etidyan Liniversite Sesel pou ekspekte kit pei sa Dimans pour al La Réunion pour en staz 3 semenn. I fer premye fwa dan listwar UniSey ki bann etidyan Franse i partisip dan en progranm staz enternasyonal lo sa lanpler. Se Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, ki ti prezant sa sis etidyan ki pe fer zot premye degre dan Franse, zot tiket avyon pour al La Réunion, kot zot pou ganny ekspoze e leksperyans laprantisaz Franse pour en peryod 3 semenn. Se Zitabella Labiche, en ansenyan UniSey, ki pou akonpanny zot lo sa vizit. Usually fer 4 semenn staz, me selman zot pou fer 3 semenn La Réunion, apre en semenn zot pou fer Sesel. Nou pe al Saint-Denis. Nou fini annan en progranm ki Réunion in fini donn nou, selman i kapab sanze, nou pa konnen. Nou vizit laklas, e vi ki zot sistenm i diferan ki Sesel, savedir zot annan laklas CM, CM1, CM2, apre, parey nou, nou dir nou primer, apre zot pou al vizit kolez. Merkredi in fini dir nou zot pou al vizit kanpis iniversiter. E la zot pou ganny sans vwar en pti pe ki pe pase kot liniversite laba. E apre, i annan lezot lekol ki zot pou vizite, zot pou al, pa neseserman vizite, me selman al regard en pti pe ki pe pase dan laklas. Prezan konpar avek nou sistenm pour nou, ki mannyer i pase, e zot pa pe regard zis pou al regard zis Franse. Zot pou al regard en pti pe Langle, Lespagnol, ki mannyer i ganny, zot at least war en pti pe konportman zanfan dan laklas. Ler bann etidyan i vini, zot annan en rapor pour zot fer, e zot sipoze rann sa rapor, prezant sa rapor, e tou sa ki zot in vwar en pti pe ki pe pase La Réunion, zot kapab swa servi en pe sa bann keksoz pour zot amelyor zot bann laklas, parski parmi i annan ki teacher, i annan ki studies coordinator, me selman zot al dan laklas, i annan ki deputy head, selman zot annan laklas. Apre zot kapab amelyor zot lekol, ou menm, par egzanp, letan zot laba, dir zot osi en pti pe keksoz ki nou, nou fer Sesel, ki kekfwa zot laba, kekfwa zot kapab prezan fer. Anbasader Lafrans pour Sesel e sekreter prensipal pour ledikasyon zeneral ek progranm letid kot Minister Ledikasyon ti parmi bann envite kot sa seremoni remiz tiket avyon. Vis Sanselye Joël Perrault ti met lanfaz lo lenportans bann tel loportinite pour devlopman akademik e profesyonnel bann etidyan. C'est une réussite pour l'université, c'est une réussite pour le département. Et j'espère qu'on aura encore plus d'échanges comme ça ou d'expériences comme celle-ci pour tous nos étudiants à l'université. Lo son kote, sekreter prensipal pour ledikasyon zeneral ek progranm letid, Dokter Justin Zelim, ti met lanfaz lo lenportans sa linisyativ e reafirm son sipor pour sikse bann etidyan. I wish to reaffirm the strong and enduring partnership between the Ministry of Education and the University of Seychelles. This collaboration is vital to building a highly skilled teaching workforce for our country. The internship you are about to undertake will bring significant benefits, not only for you as educators, but also to our education system, particularly in strengthening the teaching and learning of French in our schools. I would also like to acknowledge your resilience and commitment as in-service teachers, at least the five of you. Bann etidyan ti osi resevwar en tokenn avek dwayen Fakilte Lar ek Devlopman Sosyal UniSey, Robin Zarine. Anbasader Lafrans pour Sesel, Anne Talino, ti osi resevwar en kado avek Liniversite Sesel. I fer premye fwa dan listwar UniSey ki bann etidyan Franse i partisip dan en progranm staz enternasyonal lo sa lanpler. Lekol primer Anse aux Pins in ozordi selebre Lazournen Enternasyonal Liv pour Zanfan. Tenm pour sa lazournen i Plant Stories and the World Will Bloom, oubyen an Kreol nou kapab dir plant bann zistwar e lemonn a fleri. Watching as his sisters and brothers all pushed their way out of the shells. Sa zour in ganny dekrir konman en lektir mazik. En lazournen pe selebre otour laniverser Hans Andersen, en ekriven ki loter plizyer liv renonmen pour zanfan. Sa Vil en Pti Kannar, Pti Lasirenn, Nouvo Lenz Lanperer, i selman detrwa dan en seri liv ki sa Danwa in ekri. Pour selebre sa zour, lekol primer Anse aux Pins in organiz en lazournen aktivite. Direktris sa lekol, Julia Labonte, i fer resorti ki ozordi en lokazyon enportan. En lokazyon ki fer zanfan vwar lenportans liv konman en zouti ki anrisi lespri e amelyor lavi toulezour. Books are powerful tools. They spark imagination, nurture creativity, and open doors to knowledge and understanding. Through reading, you develop language skills, improve concentration, and build the ability to think critically. Stories allow you to explore different cultures, ideas, and perspectives, helping you grow into compassionate and informed individuals. Bann zanfan sa lekol i reste angaze dan lektir. Loïc Philoé, Chloé e Joshua Estico i trwa zanfan ki'n rezim lavi en zanfan atraver zistwar. Once upon a time, a child was born, longing to live better than the heroes of fairy tales, who only lived happily ever after. The child grew and changed, read and became Don Quixote, battling windmills. Alice, bringing wonder to life. Robin Hood, saving the forest. A wolf gathering moon singing packs. Tender leaves shot out from the stems, trunks thickened, branches stretched, buds sprouted. The child's soul blossomed, filled with colors and scents. And summer, it was the time of boats, sailboats, hot air balloons, bicycles. The time of traveling far and wide. Now the child knew without a doubt, this was the way to change the world, by becoming a planter. Stories begin to grow and spread. Then, the child pruned with love, gifting bouquets to passers-by. Bouquets of peace, hope, strength, and faith in the impossible. Bouquets of small miracles for each and everyone. Every spring, on the 2nd of April, the stories the child has sown set the world ablaze with bloom. And oh, and through the gardening workshops, reaping wisdom was passed on to young and old alike. Sa aktivite pa ti pou pas byen si ti napa bann aktivite ki relye avek lektir. Se bann asistan bibliyoteker sorti dan bann diferan lekol ki'n partisip dan bann aktivite. Sa in depi lektir, desinen, san kont rakontaz zistwar. Asistan bibliyoteker sa lekol, Barbara Servina, i dir ki aktivite parey i elev moral bann zanfan. I azoute ki i vwar sa dan bann partaz ki zanfan i fer. Bann aktivite ki nou fer, parey nou lir, bann zanfan osi tou i lir. Parey nou kapab fer bann pti quiz, i annan bann pti, zot kapab ekri, zot kapab, parey bann zanfan, parey letan zot lir. Nou demann zot bann pti kestyon ki pe arive, bann karakter ki pe arive. I annan zanfan, zot vini, "Miss, mon kontan sa enn. Sa enn i gou, sa enn i fer riye." Prezan, zot kapab, zot vini, zot rakont ou ki'n arive dan sa zistwar. Touzour pour mark sa lazournen, sa lekol in resevwar plizyer liv avek reprezantan Chanterelle, Karen Pargasen. Dan son mesaz a lokazyon Lazournen Enternasyonal Otizm ozordi, Prezidan Patrick Herminie in fer remarke ki sak dimoun ki annan sa kondisyon otizm i annan valer e i annan en plas enportan dan lavenir pei. Prezidan i rekonnet bann defi ki bokou i ankor pe fer fas avek, sirtou dan ledikasyon, lanplwa ek lenklizyon sosyal dan lemonn ki i dir pa toultan adapte avek bann diferans. Prezidan i met lanfaz lo bann atou pozitif ki dimoun avek otizm i annan, e sa i enkli kreativite, inovasyon, lonnekte ek bann perspektiv inik ki anrisir lasosyete. Prezidan i dir ki gouvernman pe lans lapel pour plis zefor pour kree en lanvironnman enklizif kot diferans i ganny aksepte e kot sosyete i asire ki sak dimoun i ganny menm loportinite. E mesaz i demande ki bann paran, ansenyan, terapis ek bann ki donn swen i merit ganny rekonnet pour zot devouman ek soutyen. E sa i anmenn nou a lafen nou bilten pour laswar. Mersi bokou pour latansyon e mon swet ou en tre bonn sware.